Imfundo sisitixo sempumelelo. La mazwi aqhubele izigidigidi zolutsha kweli lizwe kumaziko emfundo ephakamileyo. Kodwa kwizithwalandwe zaseMpuma Koloni, lo ngumngeni omkhulu. UAsanda Marx ngomnye wezithwalandwe ezingakhange zifumane ingqesho. Uneedigri ezimbini kodwa akakafumani imisebenzi. Uthi amaphupho akhe aye ephela. Xa ukhula uphuma kwikhaya elingathatheli ntweni, and then you go to varsity and kubekho abantu that expect you ba xa igqibela uAsanda everything will be right, yabona, everything will be cool, but that's not the case. UAsanda wathwesa isidanga okokuqala ngonyaka ka-2018 kodwa ngenxa yentswela-ngqesho uphinde wabuyela esikolweni. Ithemba lakhe ngoku kukuba neshishini lakhe. Urhulumente azame unika abantu abatsha izakhono, yabo, for bona babengabaqeshi rather than bona baqeshwe. Amashishini asemancinane ingasisombululo kwingxaki yentswela-ngqesho. Kodwa kunzima ukufumana inkxaso-mali. Uqinisekisa into yoba oosomashishini abakhulayo bafumana imali emayincedise bakhulise amashishini abo khonukuze bazawukwazi ukudala amathuba emisebenzi. Abahlali balapha banethemba lokuba umongameli uzokuthetha ngalo mba. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Ngqonji, eGqeberha.